Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja cómbar, 14 tarík Marc, 2022. Aijjar hóboror surhi. Bangladecór kucíc Rohingyar cántir. Cainar New Zealandor ambassadoror modot Rohingyar. Ekkiyabor kemor maincór luksanor hálot. Saudi Arobor foreign minister sófor Bangladecót. E dhair kucíc Arkanor cánti. PDF or hamla, military hálot. Bormar front military chief or modot decóittar hálot. American president or modot Bormar decóittar hálot. Irakor cóorot dazan mizailor hamla. Amerikar hókumotor toiyari lorai bon goríbar Yukrainor modotor hálot. Maa bafor talac, kemot buk zerfar hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee toitta kemor modde fori asé de ítarare Cainar ambassador Mister Jinping e de New Zealandor ambassador Missus Natalie torfóttun Rohingya saidottun tíaiyóna mumkin becá-becí modot gorí zaibo buliyó hoiyé de asé. Rohingya ókkol kemor bútore duk fadde yíanot New Zealandor ambassadoror torfóttun becá-becí perecani lager buliyó hoiyé. 1971ot Bangladecór modde lorai óilde yíanor modde New Zealandor saidottun Bangladecóre becá-becí insaniyotor modot gorí giyé de asé. Ehónor thaimor modde yó Rohingyar muckilator mamlar uore yó New Zealandor hókumotottun becá-becí gorí UN Security Councilot za foijjonto Rohingya saidottun Bangladecóre modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de extra report. Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Momen Turkir modde diplomacy forumor cántir boithokot mocuwarar modde Rohingya ókkol kemor bútore duk fadde yíanor uore de 10 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolore Bangladecór hókumote insaniyot hísabe zaga diyé de yíanot ziín niki Bormar hókumotor zulum hái toitta sáhara loiyé de ítarare zaga diyé de yíanot duniyair torfóttun becá-becí gorí Bangladecór hókumotore cúkuriyagan adai goijjé. Rohingya ókkolor mamlar uore mumkin international torfóttun duniyaiye diyan diyóna Rohingyar muckilator mamlar uore modot gorí zaibolla buli Bangladecór foreign ministerottun boithokor mocuwarar modde duniyar lidar ókkolore aros goijjé. Rohingyar muckilator mamlar uore Bangladecór bútore soledde montu cántir torof gorí duniyar hálotor uore mocuwara goríbolla buli kucíc zari rakíbolla hoiyé. Yían óiye de UNB report. Myanmar Arakan State Ekkiyabor cóoror Kyauktaw de aijja hóde zaga yíanor modde gorib gonda manúic ókkol gór báñgi toitta tákil de ítarar górore hókumotor torfóttun aiyóna báñgi féli zaga sáf goijjé de mamlar uore 300or uore foijjonto manúic begór ói hána fina loi de táka loi becá-becí toklifor hálotot fori giyói buliyó groundor bútottun hoiyé de asé. Manúic inottun ehónor thaimor modde hoçé zai tákibo, ki goríbo, ham horos nái, honikka zaiyó no faille manúic inor hálot becá-becí din bodin hóraf ói aiyér buliyó kemor bútottun hoiyé de asé. Ar manúic inor uore hókumotor torfóttun honó ekkán gorí dedde nái de yíanolla buli manúic in har hañsé zaiyóna tokiyó tobo yíanor uore perecanit asé buli hoiyóna kemor bútottun hoiyé. Yían óiye de TMG report. Arakan Stateor bútottun hátiyar dóijje de dhai e torfóttun ehónor thaimor bútore Bormar bútore zulumor zindigittún azad óiyona oinno dusára torika loi hókumot boni aibolla duniyair torfóttun yíanore becá-becí mani loiyé buliyó e tháiyottún hoiyé dé asé. Bormar bútore 70 bosóror uore foijjonto militari kanun hókumot aiyé dé, éçe bútore maincór decór cántilla, azadilla, sóiyi bisaroré faibolla kessú maincé hátiyar dóri mukabela goré, ar kessú maincé hátiyar nodóriyóna mukabela goré dé asé buliyó hoiyé. Militari kaunsilor torfóttún NCA r boiçókor modé hátiyar larái sola bon goráre boiçókor dawot dileyó, etnik hátiyar dóriyó tháir torfóttún militari kaunsilor NCA r boiçókore biccác nogorér buliyó hoiyé. Mumkin nizor decór cántilla, azadilla buli mukabela gorí hátiyar dóriyóna decór azadi lon becá-becí zoruri buliyó e tháiyottún hoiyé. Yián óiye dé Myanmar riport. Amerikar President Joe Bidenor hókumotor parliamentor torfóttún Bormar decóitta ókkolore modot gorí zaibolla Amerikan US dollar 100 miliyonor uore foijjonto modot gorí zaibo buliyó Amerikan parliamentottún fáisala goijjé dé. Éçe bútore modot gorí zaibo dé Bormar agagura Kachin, Kayin, Shan, Yakhain, Rohingya, oinno koum ókkolore dórmo forok nogorí becá-becí modot goríyóna Bormar bútore wafes dimokrasi aibolla Amerikanor torfóttún sáñt di zaibo buliyó hoiyé. Bormar bútore modot goríbo dé éçe sóuwan corot loi kún hálabi zulum sole dinore bon gorí decór bútore azadi aibolla, decór bútore midiya ókkol azadir sáte lorasola gorí faribólla, elómore hásil gorí faribólla, daba ocúd gorí faribólla, oinno fara ókkol malcát gorí faribólla dé militari kaunsilor hañsé thiañ foicá nofol torika loina mumkin Amerikanor torfóttún kucíc gorí zaibo buliyó hoiyé dé asé. Australiar Deputy High Commissioner Bangladecor kemor bútore asé dé Rohingyar fuaindóre elómore hásil gorí faribólla, Rohingyar fuaindóre modot gorí zaibolla buli Deputy High Commissioner Mrs Nadiar torfóttún sáñt di zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé VOA UNHCR riport. Myanmar Military Council de PDF loi Marcor 12 tarík 2022 modé larár mukabela modé military sárettún 71 zonor moot óiye na PDF ottún dui zonor moot óiye buliyó statement or modé kanuni elan goijjé. Larái óiye de zaga inor nam óiye de, eggúa modé PDF ekzon, Mandalay modé military ekzon, PDF ekzon, Kayin modé military 14 zonor moot, 16 zon zinda. Kayin modé military fañs zon, Ceng modé military tin zon, Sagaing modé military tin zon, Ingo modé military fañs zon, Sagaing modé military fañs zonor moot ekzon zinda, Sagaing modé 16 zon, Kayin modé military dui zon dóra háiye buliyó PDF ottún hoiyé de asé. Larár mukabela ibár modé 19 zonor uore foijjonto zinda military PDF ottún dóri ana bon gorí rakí becá becí hátiyar ó kobza gorí faijjé buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG report. Bormar furan military chief Thein Swe de íbar bou loi miliyóna decór bútore Buddhist dórmo manoiya córi ókkolóre becá becí insaniyotor modot gorédde yián dehár buliyó Bormar decóitta ókkole hoóde asé. 2007 or modé military chief Thein Swe power kop gorí decór bútore cántir torof gorí hórtal goijjé de becá becí cór elómdar ókkol rastar modé zulúm gorí mari félaiyé de asé. Endilla military chief e aijja insaniyotor modot kiyólla dehár buli hoi yián decóitta ókkole báfa sinta gorédde asé. Military chief Min Aung Hlaing e power kop nogoríbar age kessú advice ókkol military chief Thein Swe re zanaiyé de asé de héndilla kisimor hóbor ókkol neeli aiyé de yiánot decóitta manúic ekzone hoiyé de asé. Military chief Thein Swe loi taallukot agor dhíkka gorí rakíyona decór bútore hókumotor rastat aibólla buli kucíc gorér buliyó hoiyé. Yián óiye de AOD report. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumot de Kingdom of Saudi Arab or hókumot loiyóna mumika duni decór uore taallukot mozbut rakí ham gorí zaibo de yiánor fúañtiyóna Kingdom of Saudi Arab or Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan aiyé de mongolbarot Bangladecór cóor Dhakar modé sófor goríbar asé buliyó Saudi Arab or ambassador Yusuf ottún hoiyé de asé. Kingdom of Saudi Arab de Bangladecór uore investment goríbo de ére American US dollar 1 billion or uore foijjonto mumika ham goríbar asé buliyó Yusuf Isa torfóttun hoiyé de asé. Cox's Bazar de Dhaka duni decór uore taallukot rakíyona mumika zoldi ham cúru goríbar uore sóforor mocora buliyó hoiyé. Yián óiye de UNB report. Ukrainian Foreign Minister Kubila torfóttun Russia torfóttun hámla goijjé dé Ukrainor uore duni decor boiçókot mocora gorí loraire hótom goríbolla dé Ukrainor torfóttun honó halotot surrender no óiyona duni decor uore boiçókot mocora gorí ham gorí zaibolla buli hoiyé dé asé. Ukrainor torfóttu yó lorair mukabela goríbolla añára yó toiyar así buli yó hoiyé. Ukrainor torfóttun beca beci jet plane ókkol Russiar militarir luksan goijjé dé asé. Russiar torfóttu yó Ukrainor uore beca beci luksan ókkol goijjé dé yíanot ICJ dé duniyar High Court or torfóttun kanuni action loibo buli yó Ukrainian President dé Foreign Minister ottún hoiyé. American President Joe Biden or torfóttun Ukrainor decóitta maincólla American US dollar 200 millionor uore foijjonto mumkin modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Reuters Bureau Report. Bangladecor Health Minister Zahidor torfóttun Napa syrup dabaire estemal no goríbolla mana goijjé dé yíanor modé Bangladecor Brahmanbaria district or modé Napa syrup estemal gorí gazor uiththé dé gura fuaindóre hábai dé thaimor modé duizon fuaindór moot óiye dé, ítarar nam óiye dé Yasin Khan 7 bosór, Musallim 4 bosór, bafor nam Sujan Khan buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé Napa syrup ibáre hókumotor torfóttun talac goríyona mumkin mamela inor uore tahkikat goríbolla yó aros goijjé. Zin Bangladecor kemor bútore asé dé añárar Rohingya bái boin gura fuaindóre Napa syrup ibáre estemal no gorón beca beci zoruri buli yó hoiyé. Yían óiye dé Dhaka Report. Irakor rajdhani Erbilor modé 12 uwar uore foijjonto mizail hámla goijjé buli yó Kurdish official hókumotor zimmadorottún hoiyé dé asé. Mizail hámla goijjé dé íbar modé honó ekzonor janor luksan óiye, honó mal samanor yó luksan no buli yó hókumotor torfóttun hoilé yó mamela inor uore mizail fúçaiyé dé yíanot mizail hontú aiccé yían aijjó sáf gorí zani no faillé yó mamela inor uore Iranor loi taallukot asé dé endilla hísab goríyona hókumotottún báfa sinta gorór buli yó hoiyé. Ar mamela inor uore mumkin Irakor hókumotottún talac goríyona kanuni torof mamela inor uore tahkikat gorí zaibo buli yó hoiyé. 2020 dé 19 modé yó beca beci Irakor Erbil International Airport or modé American official ókkol táke dé zaga yíanor modé Iranottún mizail dé drone loi hámla goijjé dé accíl. Ehónor thaimor modé hámla goijjé dé mamela yíanot mumkin talac goríyona hóboror modé fúnaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Jazeera Report. Bangladec Cox's Bazar 2 lombor kemottún Rohingya uggúa buk boin házi giyé goi maa bafor torfóttun beca beci perecani gorír, zerfore lot no fadde yíanolla buli kemor modé asé dé Rohingya bái boinaindór hañsé aros gorér, honókiyar maiyafuar lot fadde óile e nombor uggúar modé telefon gorí kúckobori zanaiba buli acá gorír. Nombor óiye dé 01615078475. Arkan Times sóiya beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.